Halo, selamat datang di channel saya, itu channel. Kali ini saya akan membuat video tutorial cara mengobati penyakit ngorok, CRD, dan gangguan pernapasan pada ayam dengan sistem injeksi atau suntik. Dan saya merekomendasikan obat yang saya pakai untuk ayam adalah tisinol dan tetrafein. Pada saat melakukan penyuntikan pada ayam, baiknya dilakukan pada pagi hari atau sore hari. Dan saya memberikan takaran 1 ml pada 1 ekor ayam. Dan selama masa pengobatan, ayam jangan dulu diberi minum. Dan ini terbukti ampuh, 1 kali penyuntikan ayam sehat kembali. Ada 2 cara penyuntikan pada bagian ayam. Yang pertama di paha, dan yang kedua di dada ayam itu sendiri. Dan kali ini saya memberikan penyuntikan pada dada ayam. Nah, teman-teman, selamat mencoba. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Nantikan video-video saya berikutnya. Dan jangan lupa klik subscribe, lonceng, like, komen, dan share.